Helo, siwmai, bore da iawn i chi gyd a croeso cynnes iawn i Cwis Dydd Miwsig Cymru 2026 ar gyfer ysgolion uwchradd. Nawr te, yn enw i yw Marci G a fi fydd y cwis feistr. Fi fydd yn cadw cwmni i chi am rhyw 3/4 awr nesaf yma gyda cwis arbennig iawn ar eich cyfer chi. Chydig bach o'n hanes i, wel, dwi'n gyflwynydd radio ac rwy'n cyflwyno rhaglen ar BBC Radio Cymru bob nos Sadwrn. Does gen i ddim social life o gwbl yn anffodus, ond dwi'n gorfod gweithio bob nos Sadwrn rhwng 1/2 wedi 5 a 9 o'r gloch. Ac wedi bod yn cyflwyno'r rhaglen yna ers, wel, pam ddeith diwedd mis yma, sef mis Chwefror, byddai wedi bod yn cyflwyno am 25 o flynyddoedd yn yr un gader ar nos Sadwrn. Felly, mae'n dipyn o amser. Dwi wedi chwarae nifer fawr o draciau Cymraeg yn ystod y chwarter canrif diwetha yma. A wedyn cyn hynny, o'n i'n gweithio i orsaf radio lleol, sef Radio Ceredigion. A mi nes i'n rhaglen gyntaf i ar Radio Ceredigion pam o'n i'n 15 mlwydd oed, felly pam o'n i'n flwyddyn 11, felly mae yna sawl blwyddyn wedi mynd ers hynny. Ond dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i chwarae cwis Dydd Miwsig Cymru gyda chi heddi. Nawr te, mae yna gwbl o reolau wrth gwrs, ond dwi ddim yn mynd i roi reolau yna i chi. Mae'n dda da fi weid bod Hyw o e-sgol gyda ni ar-lein hefyd. Felly, Hyw, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn, Max, ydw ti iddo? Yn dda iawn, diolch yn fawr iawn i ti. Wedi codi'n gynnar iawn bore yma ar gyfer y cwis yma. Wel, oedd ti'n keen, oedd et? O'n i'n cyn iawn. Wel, na i wipio'r drwy'r rheolet yma ac fel bod ni'n gallu bwrw ati, ond fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, cynhelir y cwis drwy Teams a Cahoot. Dwi'n gallu gweld bod nifer ohonoch chi wedi dechrau cofrestru i'r Cahoot yn barod, achos mae'r cod yn fan hyn. Felly, os ydych chi'n ansicr o ran Cahoot, ydych chi'n mynd i www.cahoot.it, neu falle os ydych chi'n defnyddio tablet neu iPad neu rhywbeth fel ni, defnyddiwch y cod QR. Ond os ydych chi'n mynd i'r wefan, ydych chi'n teipio'r PIN ma i fewn, 9338067. A bwriad Cahoot yn amlwg ydy helpu ni gynnal y cwis, ydych chi'n dewis yr ateb cywir, a'r cyflymau ydych chi'n dewis yr ateb cywir, y mwyaf o bwyntiau ydych chi'n ennill, mor syml â hynny. Wedyn, rhif 2, mae'n rhaid i ddysgwyr fod yn gyfrifol am reoli dyfeisiau clyfar nid athrawon. Dwi'n nabod ambell athro o gystadleuol, Mac, ond dyn nhw'n mi fod i chwarae heddiw, neu os ydych chi'n chwarae athrawon, just rheolwch yr urge cystadleuol na chydig bach, peidiwch a trio anelu am frig ysgorfwrdd o bosib. Bydd angen chwarae mewn grwpiau o 4, cwis grŵp ydy hwn, felly chwaraewch gyda grwpiau o 4. A os ydych chi yn cyrraedd y 10 ucha, bydd eisiau chi gysylltu efo ni, fel bod ni'n medru gwybod pwy i gysylltu â nhw os fydd na wobrau ar gael. Dwi'n meddwl bod na wobrau ar gyfer y 2 ucha, ond falle os na fydd hi'n bosib i un o'r 2 ucha yna dderbyn y wobr, fydd posib i'r 3ydd a'r 4ydd ac yn y blaen dderbyn y wobr yn ei lle nhw. Felly dyna ni yn fras iawn, Mac. Dwi'n meddwl bod ni'n barod i ddechrau. Arbennig, diolch yn fawr iawn i ti Hyw. Felly, odyn, fi'n credu bod ni'n barod i fynd amdani. Felly, cwis Dydd Miwsig Cymru hwn wrth gwrs, a mae'n diwrnod arbennig iawn fori. Dyna'r diwrnod, wrth gwrs, Dydd Miwsig Cymru, a fi'n siŵr fydd nifer fawr ohonoch chi yn gwrando ar gerddoriaeth yn sicr fori. I rai ohonoch chi falle sy'n gyfarwydd hefyd ar Cymru FM, dwi'n rhedeg gorsaf radio ar y we o'r enw Cymru FM, a mae yna ddisgo yn y dosbarth gen i fori rhwng 1 a 3 o'r gloch. Mae'n fi gofio fod hwnna'n iawn. Rhwng 1 a 3 o'r gloch, ewch i wefan cymru.fm a mae yna disgo yn y dosbarth ar gyfer holl ysgolion yng Nghymru, lle byddwn ni'n chwarae cerddoriaeth Cymraeg, a mae yna gyfle wedyn i'r ysgolion gysylltu yn ystod y 2 awr yna gyda'i ceisiadau, gyda'i shout-outs nhw hefyd. Felly cofiwch am hynny prynhawn fori. Reit, nôl â ni at y cwis. Mae yna 5 rownd i gael i gyd, ac y rownd gyntaf fydd y rownd cyffredinol. Dyma ni y rownd gyntaf, rownd cyffredinol. Felly, ewn ni'n syth ati, dwi'n meddwl. Felly yn fras iawn, Mark, jyst i fod yn glir, fyddwn ni'n gweld y cwestiwn gyntaf cyn i ni fynd ymlaen i'r cwestiwn ei hun a gweld yr opsiynau fel petai. Felly, dyma ni'r cwestiwn gyntaf. Dyma ni dyma'r cwestiwn gyntaf. Beth yw enw prif leisydd Taran? Dyma hi, I llun i fyna.
Beth yw enw prif leisydd Taran? Ffwrdd â ni efo'r opsiynau wedyn. Dyma ni de. Dyma'r opsiynau i chi. Maen nhw ar ei ffordd. Tara Bandito, Rose Data, Non Pari neu Bronwen Lewis. Mae'r cloc yn tician. Mae ydych chi 5 eiliad i ateb y cwestiwn yma. Yr dewisiadau i chi ar y sgrin fyna. A dyna ni, Felly, ar y blaen fyna, glas wrth gwrs, Rose Data wrth gwrs oedd yr ateb cywir. Felly, da iawn i bawb, nath roi'r ateb cywir i ni fyna. Mlaen â ni at yr ail gwestiwn. Pwy sy'n canu gyda gwilym yn y gan Cyn Bo Hir? Wrth fy modd gyda'r gan yma. Felly, pwy sy'n canu gyda gwilym yn y gan Cyn Bo Hir? Yna ddewisiadau i chi. Maen nhw ar ei ffordd ar y sgrin. Dyma ni de, y dewisiadau. Hanna Lili, Mali Haf, Edith neu Elin Fflir. 10 eiliad gyda chi ateb y cwestiwn yma. Ni, pwyswch yr ateb cywir, gobeithio. Mae gewn ni weld beth fydd yr ateb cywir. Yr ateb cywir yw Hanna Lili. Felly, da iawn chi. Gyda Hanna Lili yn fyna. A'r trydydd cwestiwn, o ba ran o Gymru y daw'r band Fleur de Lis? Dyna ni, dyna'i lluniau nhw fyna ar y sgrin o'ch blaenau chi, o ba ran o Gymru y daw'r band Fleur de Lis. Ac unwaith eto, mae yna ddewis i chi, dewis o 4, a dyma ni'r dewisiadau, Canolbarth Lloegr, yr Alban, Gogledd Cymru neu De Cymru. 10 eiliad i ateb y cwestiwn yma. O ba ran o Gymru y daw'r band Fleur de Lis? Pwyswch y botwm na. Dyma ni, Rhan fwyaf ohonoch chi wedi roi'r ateb cywir Gogledd Cymru wrth gwrs. Sawl merch sydd yn y band Eden? Mae yna gliw eitha da ar y sgrin fan hyn, yn does, Mark? Fi'n credu bod e hiw, ydws e? Dewch i ni weld. Os yna ddewis hefyd? Gobeithio bod yna ddewis hefyd. 2, 3, 4 neu 5. 10 eiliad. 10 eiliad i fynd. Dewch i ni weld. Faint geith hwn yn gywir tybed? Sawl un sydd na? Da iawn. 3. Mae yna 2 aelodau yn y band Eden. Non Rachel a Gemma, wrth gwrs. Pa genre cerddoriaeth mae Alicia Scott yn ei ganu? Pa genre cerddoriaeth mae Alicia Scott yn ei ganu? Felly dyma ni, mae yna ddewis i chi fan hyn o 4, a dyma'r dewis i chi ar y sgrin fan hyn. Reggae, country, jazz neu techno. 10 eiliad i ateb y cwestiwn yma. Pa genre gerddoriaeth mae Alicia Scott yn ei ganu? Reggae, country, jazz neu techno? Yr ateb cywir yw, reggae. Mwyafrif ohonoch chi wedi roi'r ateb cywir, felly da iawn chi. Beth yw enw cân wreiddiol y band Mellt? Beth yw enw cân wreiddiol y band Mellt? Nawr mae yna dewis i chi. A dyma ni, y dewis ar ei ffordd ar y sgrin. Planhigion gwyllt, blodau gardd, coed mawr neu glaswellt gwyrdd. 10 eiliad unwaith eto i ateb y cwestiwn yma. Beth yw enw cân wreiddiol y band Mellt? Planhigion gwyllt yw'r ateb cywir. Mwyafrif unwaith eto wedi roi'r ateb cywir i ni fyna. Da iawn chi, arbennig. Y cwestiwn nesaf, beth yw teitl cân Morgan Elwy? Beth yw teitl cân Morgan Elwy? Ac ni'n mynd i gael dewis o 4 unwaith eto ar ein sgrini. Dyma ni de, y dewis i chi bach o hwnna, bach o hael, bach o wynt neu bach o law. Yr cloc yn tician unwaith eto. Beth yw teitl cân Morgan Elwy? Bach o hwnna, bach o hael, bach o wynt neu bach o law? A'r ateb cywir yw, bach o hwnna. Nath ei gystadlu yng Nghystadleuaeth Canu Gymru gyda'r gan yna. Reit, pa gyflwynydd gyhoeddodd ei lyfr cyntaf o dan yr enw Wales 100 Records? A cliw mawr i chi unwaith eto yn y llun yna. Dyna'r person, pwy yw'r person yna? A pa gyflwynydd gyhoeddodd ei lyfr cyntaf dan yr enw Wales 100 Records?
A ni'n mynd i gael dewis unwaith eto. Hon di cwestiwn ola rownd hefyd, Mark. A hon yw'r cwestiwn. Reit, diolch yn fawr iawn Huw am atgoffa ni. Felly dyna ni de. A mae yna ddewis o 4 i chi yn y cwestiwn ola yn y rownd yma. Felly dyma ni'r dewis i chi fan hyn. Huw Stevens, Ifan Jones Evans, Lisa Angharad neu Ifan Davies. Pwy yw'r person yma? 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir yw Huw Stevens, wrth gwrs, oedd yn y llun yna. Da iawn chi. Felly, dyna ni wedi dod i ben ar rownd gyffredinol. Felly, pwy sydd ar y blaen ar hyn o bryd ar y tabl? Knowing Rooster. Dyna pwy sydd ar y blaen ar hyn o bryd, ond mae'n agos iawn. Rhwng Knowing Rooster a Phenomenal Blobfish. Mae yna enwau rhyfeddau i gael yn y cwis yma, nos Cahwt yma. Felly, da iawn wir ar y blaen ar hyn o bryd. Dyma ni'n mynd draw at yr ail rownd, sef gwrando a galw. Gwrando a galw. Mae yna 4 clip sydd yn rhyw 10 eiliad o gan, a wedyn fe fydd yna cwestiwn yn dilyn, oce? Felly, felly, da ni'n mynd i gweld 4 trac un ar y tro, Gwilym fi sy'n camu'r un cyntaf bag, ond y cwestiwn wedyn fydd be di enw'r gan yna. Felly, falle gan bod ni'n teimlo'n garedig iddyn nhw, ni chwarae chydig bach mwy na 10 eiliad hefyd, gwni weld dwi'n teimlo. Felly, dyma ni'r un cyntaf. Reit, dyna ni'r gan de. Un o ganeuon Gwilym yw honna, ond pa gan? Ar y cwestiwn mawr i chi. A fi'n credu hefyd bod ni'n mynd i gael dewis. Felly, drwchwch yn ofalus, mynd a dod, Queen, Gwalia neu Catalwnia. Dyna'r dewis i chi. 5 eiliad ych chi ateb. Pa gan oedd y gan yna gan Gwilym? Reit, dewch i ni weld sawl un fydd yn gywir gyda hon. Da iawn! Ysgolion Uwchradd Cymru. Hollol gywir Gwalia, wrth gwrs oedd enw'r gan yna. Da iawn chi. Ni'n mynd mlaen at yr ail gwestiwn de. Maen nhw'n ôl. Mae'r merched nôl fan hyn. Eden yw'r rhain. A ni'n mynd i glywed can gan Eden, ond pa gan tybed? Gewn ni weld. Os ydy'r byd yn deud a ti am be i wneud a bod ei ddiged di yn cnoi dy feddwl di. Just stop. Mana. Ateb syml la, diom yn anodd dda. Blon ti drio bydd bob dim yn glir, just bydd yn... Reit, dyna ni. Mae Huw wedi stopio'r gan yn y man cywir. Man cywir wedyn ni. Felly, da iawn Huw. Diolch, Mark. Ddyle ti fod yn DJ, ti'n mwyn. Dwi ar ôl the job di ar nos adwn, not ydi. Reit, cwestiwn nesaf amdani te. Dyma ni. Dyma'r cwestiwn de. Eden, wrth gwrs, oedd yn canu, ond pa gan? Waw! Caredig! Paid a bor ofn, neu siwgr. Dyna'r dewis i chi. Pa gan ewch chi amdano fyna? 5 eiliad i fynd. Waw, caredig, paid a bor ofn, neu siwgr. Pa gan oedd y gan yna gan Eden? Cywir. Mwyafrif unwaith eto wedi dweud caredig, felly da iawn chi. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Ni'n mynd mlaen nesade at y trydydd cwestiwn yn y rownd gwrando a galw. A Candelas yw'r rhain yn y llun fan hyn, felly ni'n mynd i glywed can fach gan Candelas, felly gwrandewch yn ofalus nawr iawn, achos mi fydd na gwestiwn i chi am pa gan fydd i, right? Gwrandewch yn ofalus. Dyma ni de. Gadael y wlad a gadael yng ngwlad, isio siam
Dyna ni. Dyna'r gan Candelas fyna. Reit, enw'r gan yna, nawr te. O'n i'n mynd i roi dewis i chi hefyd, oce? Ni'n garedig iawn fan hyn. Reit, dyma ni de. Anifail, rhedeg i Paris, brenin calonnau neu llwytha'r gwn. Beth oedd y gan yna, gan y Candelas? 5 eiliad i fynd. Anifail, rhedeg i Paris, brenin calonnau neu llwytha'r gwn. Rhan fwyaf ohonoch chi'n gywir gyda hwn wrth gwrs. Mae'n boblogaidd iawn. Rhedeg i Paris. Candelas fyna wrth gwrs. Reit, ti'n ni'n mynd mlaen at y person nesaf yma. Ews Gwynedd yw hwn. Mae wedi rhyddhau nifer fawr o draciau Cymraeg wrth gwrs, a mae'n siŵr bod sawl un ar-lein hefyd wedi gweld e'n perfformio mewn ambell i gig, byddwn ni'n meddwl. Felly, Ews Gwynedd yw hwn. Mae yna gan fach ar ei ffordd gan Ews, felly dewch i ni glywed y gan a gewn ni gwestiwn bach i ddilyn. Dyma ni'r gan de. A dyna ni, y gan Ews Gwynedd. Reit, tybed pa gan oedd honna. Gewch chi ddewis unwaith eto, dyma ni'r dewisiadau i chi ar y sgrin o'n blaenau ni fan hyn, sef bo' na fi, sgrin, ni fydd y wal, neu drwy dy lyged di. Pa gan oedd y gan yna gan Ews Gwynedd? Dyma ni, rhan fwyaf ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir unwaith eto ar y teg. Ni fydd y wal oedd enw'r y gan yna gan Ews Gwynedd. Felly, da iawn unwaith eto. Reit, mae pethau newid ar y sgorfwrdd fan hyn. Dewch i ni weld pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd. Dazzled Bee sydd bellach ar y blaen. Knowing Rooster wedi mynd lawr i'r trydydd safle. Decisive Possum sydd yn ail. Yna ni, Dazzled Bee felly sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond wrth gwrs mi all unrhyw beth newid, achos mae yna fwy o rowndiau ar y ffordd, felly i ni'n mynd i fynd at y rownd nesaf. Pa un yw'r gan? Dyna y rownd nesaf, y trydydd rownd. Mae yna 8 o gwestiynau yn y rownd yma, ond pa un yw'r gan? Right. 8 can yn mynd i ymddangos gan 8 artist ar rhestr chwarae Dydd Miwsig Cymru, Radio Cymru Mag, a dim ond un ohonyn nhw sydd yn gan go iawn fel petai, gan yr artist hynny. Reit, dewch i ni weld e. Dyma ni'r cwestiwn de. Beth yw teitl y gan Tara Bandito sydd ar rhestr chwarae miwsig y siarter iaith Dydd Miwsig Cymru? Felly, dyna ni, beth yw teitl y gan Tara Bandito sydd ar rhestr chwarae miwsig y siarter. Felly, mae yna ddewisiadau, fi'n credu bod yna gwbl o ddewisiadau ar y sgrin yn dod o'mlaen i fan hyn. Dyma ni, dawnsio drwy Gymru, helo Gymru, canu i Gymru, neu croeso i Gymru. Pa un i chi mynd i ddewis fyna tybed? Pa un o'r yna sy'n perthyn i Tara Bandito? Da iawn, mwyafrif unwaith eto wedi dweud yr ateb cywir. Yr ateb oedd croeso i Gymru gan Tara Bandito. Da iawn. Mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pa gan Dafydd Iwan sydd wedi dod yn anthem i dîm pêl-droed Cymru? Reit, dyna'r cwestiwn i chi. Pa gan Dafydd Iwan sydd wedi dod yn anthem i dîm pêl-droed Cymru? Yma o hyd, Carlo, hawl i fyw, neu pam fod eiran wyn? Felly pwyswch y botwm cywir fyna os allwch chi, 5 eiliad i fynd. Pa un o'r unau chi'n mynd i fynd amdano tybed? Pawb wedi rhoi'r ateb cywir ar gyfer y cwestiwn yna. Yma o hyd wrth gwrs, oedd yr ateb cywir. Da iawn. Reit, y cwestiwn nesaf. Beth yw enw can Alicia Scott a Pen Dub? Beth yw enw can Alicia Scott a Pen Dub? Unwaith eto, mae yna ddewis o 4 i chi fan hyn. Dyma ni'r dewisiadau. Mynd i'r pen, mynd o'r cof, dod o'r penmaen, dod o'r galon. Dyna'r dewisiadau i chi. Osgwch y botwm cywir.
Ydych chi'n ei weld beth yw'r ateb cywir? Ie, dod o'r galon, wrth gwrs, yw'r ateb cywir. Da iawn chi. Ac ymlaen â ni gyda'r pedwerydd cwestiwn. Pa un sy'n gan tsunami? Pa un sy'n gan tsunami? Felly dyma ni, mae yna ddewis unwaith eto o bedwar i chi yn y cwestiwn yma. Cinema, amgueddfa, llyfrgell, neu theatr. 5 eiliad i fynd. Cinema, amgueddfa, llyfrgell neu theatr. Pa un o'r yna sy'n perthyn i tsunami? Yr ateb cywir yw theatr. Da iawn. O'n i ddim yn siŵr iawn yn unan a gweud y gwir pa un i fynd fyna, achos fi'n gwybod bod yna gan rhywun o'r enw cinema hefyd, ond dwi'n cofio pwy. Harry Styles, dwi'n meddwl, ie, Mark. Sy'n anghywir. Falle tawe, ie. Da iawn chi. Reit, oce, ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pa un sy'n gan y band adwaith? Merched, wrth gwrs o, Sir Gaerfyrddin yw'r rhain, sy'n neud yn arbennig o dda. Dyma ni dewis i chi unwaith, eto, wedyn neu byth. Pa un sy'n gan y band adwaith? Unwaith, eto, wedyn neu byth. Gwasgwch y botwm na. A'r ateb cywir yw, ie, eto. Rhan fwyaf ohonoch chi wedi roi'r ateb cywir hefyd. Da iawn chi. Oce, mae yn ôl unwaith eto. Beth yw enw can Ows Gwynedd? Beth yw enw can Ows Gwynedd? A dyma chi y dewisiadau i chi fan hyn ar y sgrin ymlaen ni. Drwy y wal, o flaen dy drwyn, drwy y ffenest, neu drwy dy lyged di. Pa un o'r una sy'n perthyn i Ows Gwynedd? 5 eiliad gyda chi fynd i ateb y cwestiwn yma. Drwy y wal, o flaen dy drwyn, drwy y ffenest, neu drwy dy lyged di. A'r ateb cywir yw, ie, drwy dy lyged di. Dyna ni, da iawn chi. Oce, cwestiwn nesaf. Beth yw teitl y gan Mali Haf sy'n swnio fel gorchymyn i fod yn dawel? Dyna ni'r cwestiwn i chi de. Beth yw enw teitl y gan Mali Haf sy'n swnio fel gorchymyn i fod yn dawel? Siarad, siwsh, canu neu gweiddi? Pa un o'r una tybed? Siarad, siwsh, canu neu gweiddi? A'r ateb cywir yw siwsh. Ie, da iawn. Oce, a'r cwestiwn nesaf. Pa un sy'n gan Sage Tods? Pa un sy'n gan Sage Tods? A fe gewch chi ddewis unwaith eto o bedwar, i fyny ac i lawr, rownd a rownd, nôl amlaen, neu mewn ac allan. 10 eiliad i fynd, i fyny ac i lawr, rownd a rownd, nôl amlaen, neu mewn ac allan. Pa un sy'n gan Sage Tods? A'r ateb cywir yw, ie, y glas fyna, rownd a rownd. A'r mwyafrif unwaith eto wedi roi'r ateb cywir i ni yn yr cwestiwn yma. A dyna ni, fi'n credu hwnna oedd y cwestiwn ola, dwi'n meddwl, yn y rownd yna, felly da iawn. Hei, Dazzled Bee yn neud yn arbennig o dda. Da iawn, Dazzled Bee. Ar flan y sgorfwrdd ar hyn o bryd, Knowing Rooster yn ail, Phenomenal Blobfish yn drydydd. Da iawn wir. Ie, felly tybed oeddi Dazzled Bee yn mynd i wneud i heddi. Gewn ni weld, all unrhyw beth newid unwaith eto. Reit, ewn ni mlaen at y pedwerydd rownd nesaf, a gorffen yr enw yw'r rownd yma. Pa fath o rownd yw hwn de, yw? 4 cwestiwn sy'n tro yma, Mark, a da ni'n mynd i weld llun o'r band, a mae yna ran o enw'r band ar goll. Felly, y job ydy i ddewis yr opsiwn cywir mwyn cwblhau'r enw fel petai. Mor syml â hynny. Diolch yn fawr iawn, Huw. Felly, gorffen yr enw, dyma ni de, rownd 4 i chi. 4 cwestiwn i fynd, a dyma ni. Dyma'r llun i chi fyna. Reit, pys beth yw'r rhain? Pys beth? Unrhyw syniad? Wel, mae yna ddewis o 4 i chi. Pys glas, pys coch, pys gwyrdd, neu pys melyn. Dyna ni de. Gwasgwch y botwm na, 5 eiliad i fynd, pys glas, pys coch, pys gwyrdd, neu pys melyn. A'r ateb cywir yw, ie,
Pys melyn, wrth gwrs. Dyna'r ateb o'n i'n chwilio amdano fyna. Da iawn. Mlaen â ni at yr ail gwestiwn. Right, rhywbeth reis. A dyma I llun o fan hyn. Beth yw enw'r band yma? Rhywbeth reis. Ond ni'n garedig iawn fan hyn ar y cwis, felly ni'n mynd I roi dewis I chi o 4. Ife chicken fried rice, berwi rice, pwdin rice, neu curry a rice. 5 eiliad, wy'n licor dewisiadau fan hyn, ond pa ateb I chi mynd I fynd amdano tybed? Dyna ni, pwdin rice wrth gwrs oedd y band yna. Cywir, da iawn chi, a rhan fwyaf ohonoch chi wedi roi'r ateb cywir hefyd. A dyma ni, y trydydd gwestiwn de. Pwy yw'r rhain tybed? Band pres, beth sy'n dod nesaf yn enw'r band yma? Ac os edrychwch chi yn falus iawn ar y llun, falle ddewch chi o hyd i'r ateb. Falle. Right, okay. Band pres Tredegar, band pres Wdig, band pres Biwmares, neu band pres Llaregib? Pwy yw'r band yma? 5 eiliad I fynd I wasgu'r botwm cywir na. Pwy sy'n mynd I gael hwn yn gywir tybed? Oh, da iawn. Da iawn chi. Band pres Llaregib wrth gwrs oedd yr ateb cywir. Da iawn. Reit, y 4yd cwestiwn a'r cwestiwn ola yn y rownd yma, gorffen yr enw. Mei Gwynedd a ti, beth sy'n dod nesaf? Beth sy'n dod nesaf yn enw'r band yma? Mei Gwynedd a ti, dewch I ni weld y dewisiadau ar eich gyfer chi. Dyma ni'r dewisiadau, Mei Gwynedd a ti cyffredin, Mei Gwynedd a ti potas, Mei Gwynedd a ti gwerin, neu Mei Gwynedd a ti ddewi. Dyna'r dewisiadau I chi. 5 eiliad I fynd, gwasgwch y botwm na. A dewch I ni weld beth o'r ateb cywir. Mei Gwynedd a ti potas oedd yr ateb cywir. Felly, mwyafrif unwaith eto wedi rhoi'r ateb cywir. Dewch I ni weld y sgorfwrdd. Mae Dazzled B yn neud yn arbennig o dda yn y cwis heddi yma. Da iawn Dazzled B. Knowing Rooster yn ail. Phenomenal Blobfish dal I fod yn drydydd hefyd. Felly da iawn, da iawn. Mae'n mynd yn dda iawn yma. Felly oeddi Dazzled B yn gallu cadw ar dop y sgorfwrdd yn ystod y rownd cyffredinol nesaf yma. Gewn ni weld, mae yna un rownd arall I fynd, a fel o'n i'n gweud, rownd cyffredinol i'w rownd yma, a chymo be, mae yna 8 o gwestiynau yn y rownd yma. Felly, canolbwyntiwch, reit, darllenwch y cwestiwn, neu gwrandewch ar y cwestiwn, ac edrychwch ar y dewisiadau fydd gyda chi. Dyma ni de, y cwestiwn cyntaf. Pa ddau liw sy'n ffurfio teitl can Sywel New a Malan? Dyna'r cwestiwn I chi. Unwaith eto, pa ddau liw sy'n ffurfio teitl can Sywel New a Malan? Coch a glas, du a gwyn, melyn a gwyrdd, neu pinc a porffor? Meddyliwch cyn ateb, 5 eiliad gyda chi fynd. A dyna ni. Yr ateb cywir I chi, du a gwyn oedd yr ateb cywir. Mwyafrif unwaith eto wedi rhoi'r ateb cywir na I ni. Da iawn chi. Cwestiwn nesaf. Beth sydd gan Morgan Elwy, Elin Fflir ac Elidir Glyn yn gyffredin? Beth sydd gan rhain yn gyffredin? Dwi'n mynd I roi dewis I chi, dewis o 4 I chi ar gyfer y cwestiwn yma. Felly dyma ni y dewisiadau ar y ffordd I chi ar y sgrin. Brodyr a chwiorydd, yr un cyfenw, pob un yn byw yng Nghaerdydd, neu enillwyr canu Gymru. Beth sydd gen rhain mewn gyffredin? Morgan Elwy, Elin Fflir ac Elidir Glyn. A'r ateb yw, maen nhw gyd wrth gwrs yn enillwyr can I Gymru. Mwyafrif wedi rhoi'r ateb cywir hefyd, felly da iawn chi. Roedd Maharishi eisiau byw mewn tŷ, ond ymhle. Roedd Maharishi eisiau byw mewn tŷ, ond ymhle. Ac mae yna ddewis o 4 I chi unwaith eto, tŷ wrth lan y môr, tŷ mewn dinas, tŷ mewn cae, neu tŷ ar y mynydd. Lle oedd Maharishi eisiau byw? A dyna ni y dewisiadau I chi, a'r ateb cywir yw, tŷ ar y mynydd sy'n gan boblogaeth tu hwnt. Da iawn.
Pa un o'r caneuon yma sy'n cael ei chanu gan bwncath? Pa un o'r caneuon yma sy'n cael ei chanu gan bwncath? Ac unwaith eto, mae yna ddewis o 4 i chi yn y cwestiwn yma yn y rownd cyffredinol, a dyma ni'r dewisiadau i chi. Fel hyn da ni fod, sbectol, bach o hwnna, neu sebona fi. Pa un o'r caneuon yma sy'n cael ei chanu gan bwncath? Fel hyn da ni fod, sbectol, bach o hwnna, neu sebona fi. Dewch i ni weld beth yw'r ateb cywir? Ie, yr ateb cywir yw y coch fyna wrth gwrs. Fel hyn da ni fod. Unwaith eto, y mwyafrif wedi ateb yn gywir. Reit, y cwestiwn nesaf. Dal dig ac unfan, enwau sengle gan ba artist o Frynrefail ydy rhain? Dal dig ac unfan. So, senglau gan ba artist o Frynrefail ydy rhain? Ac i ni'n mynd i roi dewis o 4 i chi unwaith eto. Dyma ni'r dewisiadau i chi. Gwenllian, Casi, Elin neu Buddig? 10 eiliad gyda chi ateb y cwestiwn yma. Dal dig ac unfan. Gwenllian, Casi, Elin neu Buddig? Pwy sydd yn y llun yna? A'r ateb cywir yw, Buddig wrth gwrs. Ac unwaith eto, mwyafrif wedi roi'r ateb cywir i ni. Da iawn. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Gorffennwch y linell. O ma bywyd mor... Gorffennwch y linell. O ma bywyd mor beth. A dyma ni y dewis i chi fan hyn. O ma bywyd mor haf. O ma bywyd mor wych. O ma bywyd mor braf. Neu o ma bywyd mor greulon. Yr ateb cywir yw, o ma bywyd mor braf. Da iawn chi. Mwyafrif unwaith eto wedi roi'r ateb cywir i ni. 2 gwestiwn sydd ar ôl, Mac, jyst er gwybodaeth. 2 gwestiwn ar ôl. Diolch Hugh. Prif leisydd pa fand yw Osian Hugh Williams. Osian Hugh Williams. A dyna'i lun e fyna. Mae yna ddewis o 4 i chi unwaith eto. Dyma'r dewis breichiau hir, gwilym, candelas neu fleur de lis. Prif leisydd pa fand yw Osian Hugh Williams. 5 eiliad gyda chi fynd. Breichiau hir, gwilym, candelas neu fleur de lis. A dyna ni yr ateb cywir. Candelas wrth gwrs. Dyna band Osian Hugh Williams a fe yw'r prif leisydd. Reit, dyma ni de. Y cwestiwn ola yn y rownd cyffredinol. Yr 8fed cwestiwn. Ym mha flwyddyn ddechreuodd Dydd Miwsig Cymru? Pa flwyddyn ddechreuodd Dydd Miwsig Cymru? Ond unwaith eto, un i'n garedig, un i'n mynd i roi dewis i chi. Dyma ni y dewisiadau ar y sgrin, y flwyddyn 2000, 2010, 2015 neu 2020. Ym mha flwyddyn ddechreuodd Dydd Miwsig Cymru? 5 eiliad i ateb y cwestiwn yma. A'r ateb cywir yw, 2015. Dyma ni mwyafrif unwaith eto wedi dweud yr ateb cywir 2015 wrth gwrs. Dyna pryd ddechreuodd Dydd Miwsig Cymru. Felly, da iawn chi. Dewch i ni weld felly, mae'r cwis wedi dod i ben. Pwy sydd ar frig yma? Reit, yn drydydd, Phenomenal Blobfish. Yn ail, Knowing Rooster. Ond pwy sy'n mynd â hi? Dewch i ni weld pwy sy'n y safle cynta. Dazzled Bee wedi wneud yn arbennig a wedi bod ar frig y tabl yna ers tipyn bach a gweud y gwir yn ein cwis ni. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i'r Dazzled Bee. Y Dazzled Bee sydd yn ennill heddi. Felly, os allydd pwy sy'n berchen ar yr enw Dazzled Bee yna i gysylltu gyda yr e-bost yma. Nawr te, mae'r e-bost fan hyn gyda fi siwan.richards@e-sgol.cymru i ddweud pwy i chi, a fi'n siŵr fydd yna wobr hefyd, ond chi'n be, chi wedi bod yn arbennig o dda waretegu chi yn y cwis yma, cwis Dydd Miwsig Cymru. Wi wedi mwynhau mas draw Hugh. Nes ti fwynhau hwnna? Fi'n siŵr do fe. Do wir, diolch yn fawr, Mac. Cyflwyno arbennig unwaith eto, felly diolch yn fawr iawn i ti a diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi helpu efo'r trefnu, Anwen Oleri a tîm y Siarter Iaith ac wrth gwrs i bawb sydd wedi cymryd rhan. Diolch yn fawr iawn i bawb.
A iawn, felly na ni cofiwch nawr te yr e-bost na unwaith eto, os ych chi wedi dod ar y brig fyna, siwan.richards@e-sgol.cymru. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn i chi gyd am gymeryd rhan yn ein cwis ni. Cofiwch, mae'n ddwrnod pwysig iawn fori, Dydd Miwsig Cymru. Mae eisiau ni wrando ar gymaint o gerddoriaeth Cymraeg y fedrwn ni. A cofiwch hefyd fe fydda i yn neud disgo yn y dosbarth prynawn fori rhwng 1 a 3 o'r gloch dros Gymru gyfan a'r wefan Cymru FM. Felly os oes gyda chi hoff gan Gymraeg, wel da chi, cysylltwch gyda ni rhwng 1 a 3 o'r gloch ar y rhaglen yna. Fydda i'n darllen yr e-bost a gwahanol ffyrdd allwch chi gysylltu ar rhaglen. Ond unwaith eto, mwynhewch gweddill y dyrnod heddi a diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni chi a welwn i chi cyn bo hir a mwynhewch y gerddoriaeth Cymraeg. Bore da iawn i chi gyd. Hwyl fawr. Hwyl fawr, tara pawb.